käisime lastekaitsetöötaja juures, kus meile siis näidati juba pilti ja räägiti ja siis mitu korda lastekaitsetöötaja ütles, et talle väga meeldivad koerad, et meil on koer ja siis me arutasime, et mida meie kohta siis sellele lapsele rääkida ja siis me leppisime kokku, et me ei räägi koerast ja saatsime niisuguse foto endast, sest meie olime tema fotot näinud, siis mõtlesime, et noh, see on aus, kui ta saab ka meist foto. Et me ei saatnud niisugust puhkuse või mingit niisugust ilufotot, vaid seal samast diivani peal tegime niisugust hästi tavalise foto ja koera sinna ei pannud. Et see niimoodi tema otsustamist ei mõjutaks väga palju. Esimese saime me suhteliselt kogemata, võib niimoodi öelda. Et see on omaette lugu, aga no, põhimõtteliselt... Tuttav laps. Tuttav, ta oli meie tuttav laps, kelle ema siis suri. Ja noh, ütleme, kiirkäigud on see palju, aga lõpuks ta tuli meie juurde. Et peale teda siis tükk aega me löönud, eks? Ja millalgi siis otsustasime, et võtame ühe. Me mõtlesime, et poisi, ja. Mitte lokis valgete juustega tüdrukut. Jah, aga see, et miks, et see oli ka, et me vist nagu arutasime juba enne, et kui see esimene laps on meie juurde see elanud, siis me juba arutasime, et võiks võtta, kas me mõtlesime ootama, kui nii enda omad on vanemad, need, kes meil juba on, et nad oleks niimoodi vähemalt juba teismelise eas või natuke isegi väljas teismelise east, et Ja siis, kui me hakkasime mõtlema, et no nüüd on vaja, et see oli natuke seotud võibolla sellega, et tuba hakkas tühjaks jääma, et tekis niisugune eelaimdus tühja toa sündroomist, et suuremad lapsed olid kogu aeg kusagil trennis ja ära ja et meile tegelikult meeldib niisugune siblimine või see, et on nagu kodus on rohkem niisugust elu ja see hakkas tekkima niisugune tunne, et kõige, et kas saabki see vanemaks olemine otsa, et liiga kiiresti läks. No jaa, aga siis kui ta lõpuks tuli, siis oli korona ja me olime kõik uuekesi rõõmsalt kodus, et kõik oli väga palju inimesi kogu aeg. Lõplik otsus oli ju tehtud tükk aega varem, kui ta tuli. Ja kas ta ongi, et mis hetkes ta lõplik, et see hakkab niimoodi vaikselt kuidagi kerima, et ei ole ju nii, et me otsustame ja siis see ongi tehtud, et seal on igasugused mitmed rääkimised seal selle sotsiaalkindlustusametis ja siis ajad pabereid korda ja siis sa saad lastekaitsetöötajaga kokku, et see on nii pikk protsess, et see ei ole hetkega lõplik, et see teeb minu arust selle ka kuidagi mugavamaks või ükseks meeldivamaks. Sa jõuad harjuda selle mõtte võib-olla arvata. Ja sa tead, et sa saad veel tagasi astuda, et kui see tundub, et tegelikult see ei ole see, milleks ma valmis olen. Et selleks hetkeks, kui pakuti, et hakkaksime hooldajaks lõpuks, oli see nii kaua kestnud, et see oli nagu, oli sõike loomulik asi. Ma ei tea, kas see on nüüd lapsepõlve kogemusega seotud, aga see, et ta meil lapsendamisel, me ei otsinudki nagu lapsendamislast, et kuna meil on enda lapsed olemas, siis meil niisugust otsest oma lapse või niisuguse lõpuni niisuguse paperite järgi enda lapse vajadust ei olnud ja me teadsime, et me tahame vanemat last, et me eest enam niisugust sõime lapse hoid, et ei ole öösid üleväri jaksa olla. Aga see varasem ja, et minu lapsepõlve peres me olime sellel ajal nimetatud hoolduspereks või tugipereks, et sellel ajal lihtsalt oli üks laps, kes käis meie juures igal teisel nädalal. Mina olin sellel ajal teismeline ja tema oli eelkooliealine, kui ta hakkas käima. Ja tollel ajal võibolla ma isegi, mind see mõnes mõttes häiris. Mõned asjad meeldisid, mõnes mõttes häiris. Aga nüüd ma olen täiskasvanu näinud, et minu ema on siia maani sellele, noh, nüüd juba enam mitte lapsele kogu aegalt toeks. Ja et see on tegelikult nii nagu vajalik olnud, et ja see on see, miks võiks olla niimoodi üks
üks perekond, millega laps on seotud, sest tegelikult sellega, kui ta nagu täisealiseks saab, ei lõppe ära see vajadus toe järele. Et jah, et selles mõttes mul on niisugune teadmine, et pere võib olla laiem kui need, kes on seal sündinud ja ka see teadmine või see kogemus, et mida pere suudab veel pakkuda, kui ainult need palgalised kasvatajad või töötajad, et kuigi ka nemad võivad teha ju super tööd. On selline koht nagu oma pere, et kus on spetsialisti nõuande telefon. On lastekaitse spetsialist, kes alati ära kuulab. Ja koolitusi, väga, väga palju on koolitusi, mida pakutakse, et seal saab nagu ise valida, et mis parasjagu niisugune akuutne teema on või mida arvad, et läheb vaja. Et, ja siis on see supervisiooni gruppe. Mm-hmm. Kodukeskkonda, et lihtsalt on see üks pere ühtede reeglitega ja tead, et see on pikaks ajaks ja seda, niisugust tavalist elu. Tavalist igavat elu. Meie lapsed, ütleme kaks last on selles mõttes suhtuvad hästi, võib öelda täitsa normaalselt. Küll peab ütlema, et ühe lapsega ei ole päris head klappi saanud. Nendele, kelle on suurem vanuse vahe, nendega on lihtsam. Mm-hmm. Aga kui on väiksem vanuse vahe, siis ilmselt see on mingisugune konkurents või midagi sellist, et veel ei ole päris ära harjunud. Kui ta tuli, et meile öeldigi, et ta väga elava loomuline, niisugune ta ongi, et ta on hästi elav. Teda on nagu väga palju, ta on tavaselt näha kuidagi pildile. Hästi sõbralik, seltsiv, et ta ei pelga niisuguste inimestega suhtlemist ja väga hea meelega suhtleb erinevate inimestega. Ta on harjunud nagu kuidagi erinevate täiskasvanutega suhtlema, mis võibolla on erinev meie häbelikest teismelistest. Ja ta on niisugune avatud, uudishimulike, väga võistlushimuline. Jah. Et niisugune tore põis. Kui me esimest korda kohtusime, me läksime lastekodusse kohale, ajasime natuke juttu ja siis ta hakkas meie juures käima. Ma ei mõnud, ei mäletagi, kas ta oli esialgu lihtsalt päevasel ajal. Mõned tunnid. Mm-hmm. Ja. Ta oli meie juures või siis käisime kusagil. Ta arjus sellega üsna pea ära, aga oli näha, et talle selline asi sobib nagu rohkem, et ta siis võibolla ei tahagi sealt harjunud lastekodust ära kolida. Siis me võtsime mingi kuu aja pärast otsustasemegi, et on täitsa küps, et võib meie juurde elama tulla. Minu arvan, et see oli ikka paar kuud, nii et isegi alguses ta kartis seda esimest tööd, mis ta pidi 9-1 jääma. Et mingi hetk me saime aru, et hakkas kartma, et hakkas aru saama, et see, kui ta nüüd lastekodust ära tuleb, et siis tegelikult ta peab loobuma sellest elust, mis tal praegu oli. Et see ei tähenda lihtsalt, et ta saab endale nüüd vanemad juurde, vaid et ta peab midagi ära andma või milleski loobuma. Et siis oli näha, et tal tekkis niisugune hirm ja tal hakkasid kahtlased ja võibolla mingid süüme piinad, et ta tundis tegelikult ennast seal lastekodus niimoodi turvaliselt ja hästi ja tal olid seal omad inimesed, kes olid nagu tema inimesed ja siis ta sai aru, et ta peab hakkama nendest loobuma. Aga see läks isenesest toredalt. Seal oli see. Ja, tal oli lõpuks oli üks pidu. Oli ka öeldud, et see on pidu.
ja siis peale seda tuled koju. Siis ta täitsa ootas seda, me läksime talle järgi, koer oli kaasas ja siis oli kõik hästi. Aga alguses meie juures, ma arvan, et tal oli igav, sest lastekodus on palju lapsi, kelle alati uue minnes kellegi mängida. Ja siis... ja ütleme interneti nii, aeg. Interneti aeg oli vähe. Siis alguses ikka oli neid jutte, et tema läheb kohe lastekodusse tagasi. Mm-hmm. Need oli ikka kohe mitu korda päevas ja siis need hakkasid niimoodi vaikselt hõredamaks jääma. Ja nüüdseks, noh, võib öelda, et on kodunud või? Et võib, ma oletan, et see tuleb, kui tuleb mingisugune suurem arvamuste paljusus, aga et praegu seda ei ole, aga siis oli jah, mitu korda päevas. Ja. Meie puhul ilmselt see mõju on siiski selline väiksem. Meie puhul ei ole mingisuguseid suuri traumasid. Kuigi tal vanemad ei ole, ta on kasvanud lastekodus, on tal lastekodus olnud õde ja vend, kes teda väga hoiavad. Nii et mõnes mõttes võib öelda, et ta tuli ühes perest teise. Lihtsalt ei olnud vanemad. Poisil on õde ja vend, kes on vanematest. Tal õe vennaga on siia mõni head suhted. Et suhtlevad oma vahel praegu koroona ajal. Muidugi on suhteliselt raske selliseid... Telefoni nagu vestlus ja rohkem. Mm-hmm. Kohtumise korraldad hästi ei saa. Jah, nad elistavad ise ja saadavad sõnumid. Et kohtumised õevennaga on meil küll nagu peavad olema kokku lepitud. Ja. Et me väga ei taha sellist, et tägitselt et poole päeva pealt laps läheb kuskil ära. Et me tahame siiski, et oleks varem kokku lepitud sellised asjad. Et võib öelda, et õevenna poolt on toetav suhtumine. Ka selle peresse tuleku mõttes on nende poolt olnud toetus. Ja tavaliselt ei anta hooldusperre ühte last eraldi. Antakse nii-öelda komplektina õed vennad koos. Aga temaga on niimoodi, et nii õde kui vend, õde lahkus lastekodust ja vend kohe lahkub, ta oleks jäänud üksi. Ja sellepärast ta üldsegi sai hooldusperre. Õde ja vend nagu ise toetasid seda, et said aru ka. Nende tugi oli üsna oluline, et ta üldse tuli meie juurde. Hästi palju oli meil abi ka lastekodu perevanemast, kes jah, me isegi vahest praegu vist suhtleme, ta vist ei, nüüd tükka aeg pole elistanud, aga pärast elistas. Rääkis. Mm-hmm. Tema oli ju nagu see, kes seda last kõige paremini üldse tunneb, et niimoodi igapäevaselt elab koos, et tema aitas seda pinda ette valmistada seal enda poolt ja andis meile niimoodi näpunäiteid, et millega arvestada, et hästi oluline tugi niisugusel üheskoos teise üleminemisel. See tema pere käis meil kaks korda külas, et kui oli meil läks väga hästi, et meile anti nagu ruumi kohaneda, et esimene kuu, kui laps tuli, siis see tema tugisik, kes tal oli olnud, ei võtnud ühendust, lasi nagu andis ruumi niimoodi uues kohas kohaneda ja nemad ei olnud niimoodi pildil, et ja minu arust oli ka väga tore, et see lastekaitsetöötaja liiga tihti nagu ei võtnud kontakti ja me saime niimoodi ise seda reguleerida, aga pärast tema endine siis see pere, kus ta elas, see lastekodu pere, nemad käisid külas
et terve selle kombaga olid meil siin paar korda ja aga noh, siis juba läksid, me pidime ka sinna minema, aga siis juba noh, tuli, korona tuli vahele, et ja nii et see kontakt on olnud, ma loodan, et see on nagu veel, et praegu on lihtsalt niisugune aeg, et oleme oma ette. Ma arvan, et see kõige suurem rõõm ongi see, et asjad lähevad kogu aeg paremaks. Et, või me see olid parem, lihtsamaks. Ja, et kogu aeg on lihtsam. Et kui mõtelda selles, kui ta tuli, et kui palju siis oli igasugused mingid pisi asju, millega meil, mida meil oli vaja muidku läbi vajelda ja rääkida ja arutada. Et, aga ja, et see ma arvan, et ongi kõige parem asi. Et kogu aeg on näha, et on meil kõigil lihtsam, meil ja temal ja on parem. Väljakutse on tema suur aktiivsus, eks öelda, et eriti alguses siis ei olnud tal sõpru ümbruskonnas. Et siis pidi temaga ikka mängima pidevalt, batuudi lüppama ja mida kõike. Nagu tunde kogu aeg. No põhimõtteliselt, jah, ikka päevas korduvalt, et ja niisugune, jah. Et kui nii võtta, siis see ei olegi niisugune väga keeruline väljakutse. Ikka inimene peab ikka ise oma elu keeruliseks elama. Miks mina peaks soovitama seda teha? Ja ma arvan, et või mina soovitaks nagu, et kui on see tunne, et soovitaks alustada ja hakata uurima, et mitte jääda ootama, kuni aeg läheb üle, et see ei ole niisugune, et kui võtad ühendust ja siis ongi juba see jah, sõna lõplik jah antud, et on ju täiesti normaalne kahelda ja peabki kahtlema ja selleks on vaja rohkem teada saada ja ka teada saabki nii, kui sellega tegeleda, kui minna koolitusele, kui rääkida inimestega, et see on see, kuidas neid teabisi saab, et selle juurde meil on käinud, et tegelikult on niisugune nagu kuidagi terve maailm avanenud, et me oleme lugenud väga palju mingid raamatuid, mis on asjaga seotud, me oleme kuulanud lugusid, me oleme käinud koolitustel, et see käib selle komplektiga koos. Me oleme lugenud mitmeid hirmsaid raamatuid. Õnneks pole nagu nii hirmus olnud kunagi, kui raamatus on. Et hoolduslapspere või miks hoolduspere üldiselt, et võiks öelda seda, et siis kui meil oli esimene hoolduslaps, siis me käisime Pride koolituse, meil oli väga tore grupp, väga tore koolitus, aga ütleme niimoodi, see laiendas üsna palju maailma pilti. Ja seal, mis me saime üldse teada, et mis toimub ka lastekodudes, eks ju, või kes on need lapsed, kes on jäänud vanematest ilma. Et hästi palju on sellised lapsi, keda ei saagi lapsendada, kellel on näiteks võetud ära vanemal vanemlikud õigused, aga see on pooleli. Võibolla ta saab need tagasi. On ajutiselt peatatud vanemlikud õigused. On laps ajutiselt pandud lastekodusse ja sellised asju, et neid on hästi palju. Ei võeta kergest ära vanemlike õigusi. Et vägagi pikalt vahest võivad need lapsed olla seal. Paraku ka praktika ilmselt näitab, et lõpuks ei lähe vanematega ja need asjad nii kergesid. Aga vahest lähevad paremini ka. Ja seega need lapsendatavaid lapsi ongi tegelikult vähe. Eestis need, keda lapsendatakse, need lapsendatakse kohe ära. Inimesi on, kes tahavad endale päris oma last väikest. Aga palju on neid, kes on hooldusperre. Või noh, hooldus. Peaksid minema hooldusperre. Et meie ka mõtlesime, et miks me ei üks arutel, et miks meil on hoolduslapsed, mitte ei ole lapsendatud laps, oli ka see, et puhtalt niisugune pragmaatiline, et kui me mõtleme seda, et esiteks meil on väga hea tugi, et meil on tõesti selle hoolduspere, et me oleme mitu korda juba kasutanud, on ju,
et kui meil on mingisugune häda, siis me valime telefoninumbri või kirjutame kirja ja meil on kellega arutada, et meil on see tugi on olnud kogu aeg kõrval ja sellest on päriselt niisugune nagu abi olnud. Ja teises küljest ka nagu tulevikule mõeldes, siis näiteks mina ka päriselt mõtlen, et kui mul nüüd mingi hetk võibolla on meil juba kolm last kusagil noored täiskasvanud, näiteks õpivad, võibolla jõua veel väga toetada, et sest lõpuks saab väga, võib saada väga suur majanduslik koormus. Et minu jaoks on kindel tunne, et tegelikult niisuguse hoolduspere variandi puhul on ka, ma tean, et näiteks see laps, kes meil praegu hooldusel on, et tal on pärast ka veel, kui ta saab täiskasvanuks, on ka võimalus ülikoolis õppida ja seda on toetatud, on ju. Et see on ka täiesti praktilised niisugused kaalutlused, et see lõpuks ei tohi ka niimoodi pere toimetulekut liiga palju mõjutada. Ja, et see oleks ka natukene kehvasti, et kui võtta laps hooldusele ja siis mitte sellega hakkama saada, et puht majanduslikult. Ainult meie jaoks oli see nagu oluline. Ta on kindlustunne ikkagi, et kas ta nüüd on määrav, et seda ei oska ütelda, et kuidas muud moodi oleks, kui oleks mingi teine variant, et võibolla oleks ikkagi võtnud, et seda me ei tea praegu, aga nii on, meie jaoks on see nagu palju kindlam variant. Täna pere- ja asenduskodus, ehk nagu me oleme harjunud lastekodus, kasvab peaaegu 800 last. Need on erivanuses lapsed ja kõige rohkem nende hulgas lapsi, kes on 10 ja vanemad. Ligi 250 last iga-aastaselt eraldatakse perekonnast ja suurem osa neist vajavad asendushooldust. See tähendab, et nad ei saa naasta tagasi sünniperesse. Põhjuseid on väga erinevaid. Need on väga erinevad elulised raskused. Kuhu vanemad siis satuvad ja mis tõttu nad ei saa oma lapsest hoolt kanda. Mõnikord on need mured ületatavad ja laps saab tagasi perekonda naastas, see on ju tegelikult eesmärk. Aga mõnikord see ei ole pareku võimalik ja laps vajab siis asendushooldust ja ta satubki sellisel juhul kas peresse või asutuse ehk siis laste kodusse. Need lapsed on nagu lapsed ikka, oma murede ja oma rõõmudega, oma vajadustega. Aga nende oluline võibolla eripära on see, et neil on omad kogemused ja eelkõige see on ju kaotuse kogemus. Et juba see, et laps jääb mingil põhjusel vanematest kas ilma või nende hoolest ilma, see on ju kaotus. Ja see ei ole lihtne ja see laps vajab hästi palju sellel teekonnal tuge ja eelkõige mõistmist. Tema loo aktsepteerimist, et temal on kaasas see, kust on tulnud. Kõiki need lapsi lapsendada ei saa. Ja põhjuseks on see, et lapsendamine on võimalik siis, kui kas vanemate õigused siis on ära võetud täielikult ja lähedasi ei ole, või siis vanemad on surnud, või siis olukord, mida ka vahest küll harva, aga ikkagi juhtub, kas vanemad annavad nõusoleku lapsendamiseks. Aga need lapsed, kes elavad täna pereasenduskodus, enamasti nende vanemate hooldusõigus ei ole võibolla täielikult ära võetud, vaid näiteks peatatud. Et vanemad saaksid võibolla tegeleda oma muretega, lahendada neid, saada tuge, et taas ühineda. Nagu ma enne ütlesin, mõnikord see taas ühinemine ei ole võimalik, aga see side lapsega, lapse ja tema vanemad ja tema lähedaste vahel on äärmiselt oluline. See on lapse baas ja pere, kes on valmis pakkuma seda soojust, kodusoojust ja armastust lapsele oma kodus. See on oluline, et ta mõistab seda, et ta võtab seda last kus tema looga, aktsepteerib seda, mõistab ja austab seda. See on hästi oluline. Täna just need lapsed, kes meil siis pere- ja asenduskodus elavad, et nad ikka vajavad seda sama. Nad vajavad seda armastavad peret. Kõige rohkem nad vajavad turvatunnet ja kuuluvustunnet kuskile kuuluda. Ja seda täiskasvanud inimest või inimesi, kes on minu kõrval muredes ja rõõmudes, kes toetavad ja keda saab usaldada. See on kõige tähtsam lapse jaoks.
ja seda kõike saabki pakkuda tegelikult ju hoolduspere, kes võtab selle lapse koos tema looga, kes on valmis toetama tema sidemeid bioloogiliste vanematega, teiste lähedastega, oluliste inimestega. Ja mis on hoolduspere võib-olla selline eripära? See on selline jagatud vastutus, ütleme niimoodi. Et hoolduspere kõrval ta ei jää üksinda, et hoolduspere on sellises pidevas, ütleme, seoses ja koostöös kohaliku omavalitsusega, sest sõlmitakse leping kohaliku omavalitsusega. Kohalik omavalitsus on ju lapse seaduslik esindaja, kes siis aitab perel otsustada selliseid hästi olulisi last puudutavaid küsimusi, olgu need tervist puudutavad või haridust puudutavad küsimused. Ja see kohalik omavalitsus lastekaitse töötaja ja pere juurde, pere kõrval, temaga saab asju arutada, et see ongi see jagatud vastutus. Lisaks sellele on perede jaoks olemas erinevad tugiorganisatsioonid, kellega me täna teeme ka koostööd ja kes pakuvad erinevaid toetavaid teenused ja nõustamist peredele. Olgu see mentorteenus, peretoeteenus või sellised grupinõustamised või kas või telefonikõne, et ma saan küsida abi ja tuge. Ja me teeme koostööd erinevate organisatsioonidega, näiteks MTÜ Oma Pere, MTÜ Igale Lapsele Pere, Tallinna Lastekodu, SOS Lasteküla ja Teadlik Lapsevanem MTÜ. Et need on mitu organisatsioonikule, kelle poole saab iga pere pöörduda ja nõu küsida. Et mõned pered võib-olla isegi alustavad sealt, et mitte kohe ei tule meie juurde sotsiaalkindlustusametisse, vaid pöörduvad kas kohaliku lastekaitsetöötaja poole või siis tugiorganisatsiooni inimeste poole. Eks lapsevanemaks kasvamine on ju teekond. Et see, et on läbitud koolitus ja on tunne, et sa oled valmis selleks teekonnaks, et see on ju alles algus. Et sellepärast on hästi oluline, et peredel oleks võimalik oma teadmise veel lisaks täiendada, et saada osa erinevatest koolitustest, aga et neil oleks ka võimalik küsida nõu ja tuge ja abi. Ja ka praegu pakume me riigi toel koos siis teiste valdkonnast tegutsevate ühingutega erinevaid tugiteenuseid peredele. Pered eelistavad pigem individuaalset tuge. Ehk et võib-olla nad võtavad ühendust psühholoogiga, tahavad küsida näiteks lapse arengu kohta midagi. Ja meil on olemas ka mentorid ja peretoetajad, kes siis on perede juures pikemalt. Mentoritel on tavaliselt siis endal kasupereks olemise kogemus ja peretoetajal kas siis isilik kogemus või siis on ta selles valdkonnas väga teadlik ja on selles töötanud. Ja nende roll on siis olla pere juures eriti just algusperioodil, kus on kohanemine ja kõik tundub uus ja emotsionaalne. Et siis on nende roll eriti suur, aga mitte ainult, et elus tuleb ette igasud asju. Ja siis on hästi oluline see, et peredel oleks teadmine, et on kohad, kuhu saab pöörduda. Meie inimestel ei ole väga suurt harjumust käia grupikohtumistel, et nad on üsna reserveeritud alguses oma lugu jagama, siis minu kogemus näitab, et tegelikult nendes kogemuskohtumistel osaledes nad saavad väga palju endale tagasi. Et seal saavad kokku inimesed, kellel on sarnased lood. Kuigi ega siis kasuvanemaks olemine on ühtpidi nii nagu lapsevanemaks olemine ikka. Ja meil on väga palju häide vanemluskoolitusi, kus saab oma teadmisi täiendada. Aga saades kokku nende inimestega, kes mõistavad täpselt just selle valdkonna eripärasid, on see siis näiteks see, kuidas last valmistada ette sünniperega suhtlemiseks või millised raskused võivad esineda lapse kohanemisperioodi ajal. Et selle grupis jagamine ja kuulamine, et ka teistel on sarnased kogemused, lood, ka mured ja rõõmud, et see annab peredel hästi palju juurde. Ma arvan, et ma pole ainuke inimene, kes on selle peale mõelnud, ka natuke süvitsi. Et tegelikult need põhjused, mis meie teame, need on ju ikkagi hilisemad juba. Et mis päris alguses on juhtunud, et miks siis tegelikult või mis on viinud pere sinna, nii et ta enam ei ole võimeline ja ei suuda enam oma lastest hoolt kanda, et ega me need lõpuni teagi. Aga need põhjused, millega meie tegeleme või millega me kursis oleme, et need on ikkagi need kõige levinumad, et ka
kas on siis sõltuvusprobleemid vanematel või on psüühikahäire, mis ei lase enam lastest hoolt kanda. Aga on ka sellist tahtlikku hooletusse jätmist, mida küll on kõige vähem ma loodan. Mina arvan, et lapsed on lapsed. Kas nad kasvavad asendushooldusel või kasvavad nad oma kodus, et kõik nad vajavad seda sama, mida lapsed ikka vajavad. Pere, lähedust, turvatunnet, mõistmist. Võib olla nendele lastele, kes on perest eraldatud ja on ikkagi kogenud traumat, eraldamist oma bioloogilist vanematest, võib-olla nende puhul on natukene seda mõistmist rohkem vaja, seda andeks andmist, et tihti nad võivad käituda natukene teistmoodi, kui lapsed käituvad. Ja sellepärast aru saada nende tegudest ja neid mõista ja andeks anda, et see ma arvan on üks väga, väga selline suur oluline, aga loomulikult ka tegeleda nende omatunnetega ja lapsetunnetega, et see olukord võimalikult kiiresti stabiilseks saaks. Need vanemad, kes on võtnud oma perre sellise lapse kasvama, nad peab kindlasti arvestama, et lapsel on kusagil oma pere ja panna sellised kõrgendatud ootused, et see sulandumine toimuks väga kiiresti, on natukene ennatlik. Väga palju kannatus peab olema nendel vanematel, et aru saada, et lapsel algas uus elu, aga tal on ka kusagil oma juured, oma identiteet ja üsna tihti tegelikult läheb väga palju aega, et laps suudaks sellest oma perest lahti lasta sellisel moel, et tekiks selline turvaline ja usalduslik suhe selle uue perega. Et kannatust on väga palju vaja. Ja et see tee ei ole üldse lühike, et päris pikk tee on vaja koos minna enne kui tekib selline hea koos olemine.